E-nabızın neyin var diye bir kısmı var. Burada şikayetlerinizi giriyorsunuz. Size bu şikayetler doğrultusunda sorular soruyor. Ondan sonra muhtemel teşhisler diye bir liste çıkartıyor. Şimdi onu yaptım. Şimdi onu yaptım. Ve bana bazı teşhisler çıkarıp buna yönelik branşlar sundu. Tabii bu bilgilendirme amaçlı ve uzman bir tıbbi görüş içermiyor. Sadece sizin verdiğiniz bilgiler doğrultusunda bir öneride bulunuyor size. Tahmin ettiğim gibi enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyolojiden randevu çıkartıyor. Bir de aile hekimliği, bir de acil tıp. Acil tıpta gerek yok. Önce bir aile hekimliğine gitmeye karar verdim. Çünkü hemen yakınımda. Eğer sıkıntılı bir durum söz konusuysa o zaten hastaneye yönlendirecektir. Öksürükle birlikte dediğim gibi ara ara göğüs ağrısı oluyor ve böyle mentol etkisi gibi bir şey, hani öyle tanımlayabilirim, öyle bir şey hissediyorum. Bununla birlikte arada bir böyle sanki tansiyonum düşüyor gibi
mi demeliyim bilmiyorum tam olarak ama baş dönmesi yaşıyorum ve bu uzunca bir sürede geçmiyor. Böyle bir sıkıntım da var. O yüzden aile hekimliğinden şimdilik bir randevu almayı planlıyorum. Tabii ki sayfa açılırsa. Kardeş, uzun süredir işlem yapıyordum ben. İşlem yapmadığım için iptal edilmiştir. Bilmem nedir. Neyse, belli ki bunu açmayacak. O yüzden direkt randevu al yapalım. Aile hekimi randevusu alamıyorum. O zaman direkt gideceğim. Yarın günlerden ne? Perşembe. Bir gidelim ve görüşelim bakalım. Neymiş ne değilmiş. Aslında bu videoyu biraz sıkıldığım için biraz da kanalda bir video olsun diye çekiyorum. Bugün pek video çekesim yoktu aslında ama sonra dedim ki neden olmasın, kanalda bir video olur. Gelecek 2 videonun konusu hazır. Biri rutinlerimle alakalı olacak. Biri de beyin çöpü defteriyle alakalı olacak. Son zamanlarda farklı bir rutin deniyorum ve oturtmaya çalışıyorum. Özellikle telefon bozulduğundan beri daha çok üstüne düşmeye başladım. Ve son 1-2 gündür özellikle de bunun bana ne kadar fayda sağladığını fark ettim. Farklı bir rutin demiş miydim hatırlamıyorum. Neyse. Farklı bir rutinden kastettiğim şey şu aslında. Ben normalde çok fazla uyuyan, gece asla yattığı gibi uyuyamayan ve herhangi bir şekilde herhangi bir düzeni olmayan biriydim. Ama şu an çok daha erken yatıp çok daha erken kalkıyorum. Ve garip bir şekilde yattığım gibi de uyuyabiliyorum. Yani bir 5-10 dakika falan geçiyor en fazla. Bununla birlikte çok daha düzenli bir, nasıl derler ona, günlük yaşama sahip olmaya başladım. Ve bunun beni çok iyi etkilediğini fark ettim. Gün sanki böyle bitmiyormuş gibi geliyor. Tabii erken uyanmanın etkisiyle. Ve kendimi daha üretken, daha verimli hissediyorum. Tabii üretkenlikten, verimli olmaktan kastettiğiniz şeye de bağlı. Yani bu tanımın içine neyi koyduğunuza da bağlı tabii ki. Ama kendi adıma kendimi oldukça üretken ve verimli hissediyorum. Günü boşa geçirmiyormuş gibi hissediyorum. Ki ben her zaman böyle günü çok boş geçirdiğimi falan düşünürdüm. Ki öyleydi de bu arada. Ne çok iyi dedim. Her neyse. Yarın bir ana sağlığa gideceğim. Bakalım ne çıkacak, ne diyecek. Hastaneye mi yönlendirecek yoksa kan mı alacak falan filan. Bakacağız. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sosyal medyadan da takip ederseniz sevinebilirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.